Sebuthene lapha ebusweni lapho Nkosi ake sibuthene ebuthene lapha naye ebusweni lapho Nkosi asincinda izwi lakho asilincinde kokuphila sincinda izwi lakho nasilincinde kokuphila usitshela zonke izinto awumkhondo wezwi lakho ake sitshela zonke izinto nawo mkhondo wezwi lakho awofuna abalithandayo awubavule inhliziyo zabo ofuna abalithandayo abavule inhliziyo zabo awofuna abalithandayo abavule inhliziyo zabo awufuna abalithandayo awubavule izinhliziyo zabo alingene imbathiwa awuka ezinhliziyweni zawo akelingene imbathiwa awuka ezinhliziyweni zabo abalithande balithile awungena elelizwi lakho balithande balithande balithile nalelo lizwi Sanibona, sanibona wemakhulu, awuyanina, ngizezile, awusanibona, sanibona wemakhulu, nanina. Nganibongwa uSimakade, oh, ngiyawuthokoza, ngiyathokoza ngokubonga. Awu, nginanibongwa uSimakade, ngokugcina leli lizwi, awuyosinda zonke izizwe kwekugcina leli lizwi, azosinda zonke izizwe ngokugcina leli lizwi, azosinda zonke izizwe ake ngokugcina leli lizwi, azosinda zonke izizwe. Asibonge. Amen. Isihloko esikhuluma ngaso namhla sithi ibandla lasezulwini namabandla abantu. Ibandla lasezulwini namabandla abantu. UShembe umprofeti wabhala isihlabelelo noma amahubo. Lamahubo ayisimangaliso ngoba aphethe izinto ezimbili. Aphethe ivangeli bese futhi aphathe ukuhuba. Ngamanye amazwi sihuba ngevangeli. Amen. Ngoba leli lesihlabelelo kade sihlabelela sivangeli, kodwa futhi silihubo, siphethe izinto ezimbili. Ikho-ke incwadi yobuNazaretha noma izihlabelelo zamaNazaretha ziyi-gospel noma ivangeli likaShembe, ngoba they are not just hymns, but they are a message from God, from heaven. Uma ubheka lesi sihlabelelo kade sisihlabelela sithi sibuthene lapha ebusweni bakho Nkosi, sincinda izwi lakho, silincinde ngokugcina. Sibuthene lapha ebusweni bakho Nkosi, njengoba sihleli nje uShembe ukhuluma lento nje, ukhuluma ngathi ukuthi njengoba silapha sibuthene phambi kwaNkulunkulu, sibuthene ebusweni bukaNkulunkulu, sizokwenzani? Njengoba sibuthene phambi kwaNkulunkulu sizokwenzani? Sizoncinda izwi likaNkulunkulu, sizoncinda izwi likaNkulunkulu, silincinde ngokugcina, silincinde ngokuphelele, silincinde siligcine. That is the message. We are just here before God, and as we are before God, we are here to lick the word of God. Now, Why did Shembe choose the word that we are leaking the word of God? Sizolincinda izwi likaNkulunkulu. Sincinda izwi likaNkulunkulu, into oyincindayo, uncinda into oyithandayo, into ongayideli, uyayikhotha. Awukwazi ukuthi uncinde into embi. Awukwazi ukuthi uncinde into engamnandi. Into uma uyincinda kusho ukuthi uyayidlisisa, ufuna ukuthi uyikhothe kungasali lutho. We are licking the word of God, and uShembe was a poet. We are here to lick the word of God. Size lapha ukuba sizoncinda izwi likaNkulunkulu. Uma silincinda leli zwi likaNkulunkulu, silincinde siligcine ngaphakathi kwethu, in our hearts, in our mind. Uyaqhubeka uShembe kuverse 2, uthi bese sitshela zonke izizwe umkhondo wezwi lakho, ufunwa ngabalithandayo bavule izinhliziyo zabo. That is just what I was saying in the morning, ukuthi njengoba silapha, we are at a college, sizofunda, sizoncinda, sizogcina izwi likaNkulunkulu. Uma leli zwi likaNkulunkulu sesiligcinile, sesiliqonda, sesili-understanda, bese ke manje ke sitshela bonke abantu, sitshela zonke izizwe ukuthi umkhondo wezwi likaNkulunkulu ukuphi, umi kanjani. Sizotshela izizwe ngomkhondo. Umkhondo, akazi noma abantu bawazi namkhondo, abake bazingela noma kanjani. Umkhondo yiphunga elilandelwa izinja. Uma uyozingela awukwazi ukuvusa inyamazana, kodwa inja ngoba inephunga, inja ngoba ine-trail yenyamazane, ukuthi inyamazane nansi lapha ekhona. Uthi-ke uShembe-ke then uma sesilifake ngaphakathi kwey'nhliziyo zethu lelizwi, then we are going to go out bese siyotshela abantu ukuthi izwi likaNkulunkulu liphi, izwi likaNkulunkulu limi kanjani. And we are going to do that with a clear understanding ukuthi izwi likaNkulunkulu alithathwa yibo bonke abantu, kodwa lithathwa yilabo bantu elingene ey'nhliziyweni zabo, lithathwa yilabo bantu abalifunayo, bese lingena ey'nhliziyweni zabo, lihlala kuzo. Akubo bonke abantu izwi likaNkulunkulu elihlala ey'nhliziyweni zabo. Abanye izwi likaNkulunkulu baligcoba, kodwa abanye izwi likaNkulunkulu bayalidla, belidle beze belikhothe. Uma sebelikhothile bese bephuma ke manje na betshela abantu umkhondo wezwi kaNkulunkulu, ukuthi izwi likaNkulunkulu liphi, izwi likaNkulunkulu limi kanjani. That is our message, that is our focus. Usho njalo uShembe kuhloko le-211, uthi besethweswe thina inkosi ijoka lomphefumulo wethu, savuma salethwala, singephinde silesuse. Ngani nya? Ngoba liwukuphila komphefumulo wethu, liyindlela yomphefumulo wethu. uNkulunkulu usethwese ijoka lomphefumulo wethu. Ijoka lomphefumulo ukukholwa. Niyangithi ngithini? Ijoka lomphefumulo ukukholwa. Ukukholwa kuyijoka lomphefumulo wakho. Ukukholwa kuyindlela yomphefumulo wakho ongeke uyisuse, oyofa nayo noma ngabe uyafa noma uyaphila, kodwa ukukholwa kuyijoka lomphefumulo wakho. Ngani na? Ngoba angeke ukwesuse. Ukukholwa kuyindlela yomphefumulo wakho. It is the way you choose whilst you are here on earth. Ukuthi mina ngikhetha ukukholwa. That is my way. That is my path. Ukukholwa. And njengoba sengikukhethile njena, sengiyayishiya zonke ezinye indlela. I am now taking this path. Ukholelwa na? Ngikholelwa umphefumulo wami. And if you don't understand ukuthi ukukholwa is about your soul, then you don't know what ukukholwa is. Ukukholwa is about your soul. Ukukholwa is about the way of your soul, ukuthi indlela yomphefumulo wakho. Uma namhlanje ngase ngife, what is going to happen to my soul? What is going to happen to my soul? And ukukholwa lokho esikhuluma ngakho, we are not talking about amabandla. We are not talking about amabandla, because amabandla ngawo abantu. That's why kule nkonzo ngithi sikhuluma lapha ngebandla lasezulwini, because ibandla lasezulwini liyibandla of your soul, liyibandla lomphefumulo wakho, linama requirements of your soul, ukuthi when you die, what are the requirements adingeka ukuthi to reach the kingdom of God? What are the requirements? So uShembe ukhuluma ngalokho ke ukuthi thina sethweswe ijoka lomphefumulo wethu. Ukukholwa is not about ukuthi how you are going to live on earth. It's not about that, but it's about how you are going to live after death. How is your soul going to live? How indlela yasezulwini angeke uyiqonde ngezinto zala emhlabeni, kodwa ukuze uthole ukuya ezulwini kudinga ukuthi uthole umkhondo wezwi likaNkulunkulu. And that is the message of this song, ukuthi sesilincindile lezi loNkulunkulu, salithola, then we've got another duty to preach the word of God to the people, and not the word of churches. No, we are preaching the word of God as was brought to us on Mount Sinai by God himself, who introduced to us as Jehovah and who gave us his servant Moses. That is the God that you are following. That is the God esikhuluma ngezwi lakhe. That is the word of God, and that God must be specific. It must just not be inkosi or king, because there are so many makhosi, there are so many kings. But we are talking about a specific God. We are talking about God called Jehovah. Ulo uNkulunkulu esikhuluma ngaye, ilelo lizwi esifuna ukuthi umhlaba wonke ulazi ukuthi kukhona uNkulunkulu ogama lakhe nguJehova. Lo uNkulunkulu lo umdali wezulu nomhlaba. There may be so many other gods, we do not deny that. There may be so many churches, we do not deny that. But here, this church is about God Jehovah. Amen. Who came to us on the Mount Sinai and introduced himself to us through his servant Moses. That is the God that we are talking about. And that is the God that Shembe taught us about. And that is God we are worshiping. That is God we are praising. God Jehovah. Amen. And this God Jehovah is a king. He has got, there is a kingdom. Kunombuso wakhe. And that kingdom is in heaven. And in order to enter heaven, there are requirements. And those requirements iwona esiwabiza ukuthi umkhondo, ukuthi if I want to reach the kingdom of God, what are the requirements? What am I expected to be? What am I expected to do? This is the gospel we are teaching. This is the gospel we are sent to teach to the world. The gospel of God Jehovah. We are aware that the name Jehovah has been removed in the Bible, but we don't care. They have not removed God in our hearts. Because that God Jehovah has been planted in our hearts. Even if he is removed from the Bible, but he is planted in our hearts. Because it is him who introduced himself to us as Jehovah. And we are not going to deviate from that name. We are not going to deviate from that name. Because if immediately we start deviating from that name, then we are going to have so many gods, so many churches, so many laws. No, it's not like that. God has got one law. God has got one church. God is one himself. And if we want to align ourselves with that God, we must look at the requirements. What is it that God wants from us? That's why we say the Nazareth Church of God. Yeah, we are very specific that we are not just Nazarites. There can be so many Nazarites, but we are the Nazarites. We are the Church of God. And that Church of God must just not be the name. No. It's not just the name. It is what you are, what you represent. Igama lethi Nazareth Church of God is not just the name, but it reflects what you represent. Ukuthi you are the Church of God and that I am the person of God. It starts with you. That I am the person of God. And when you say you are the person of God, you must understand what you mean by that. It's not just a mere talking, saying, I'm the person of God. No, the person of God is not just a name. It's not just what you are saying. No, it is something that you do which will show that you are the person of God. And we are the person of God because we keep the commandments of God. We keep the laws of God. We love God by doing what God commands. We love God because we do what God commands. And that is what we are going to tell the world. That if you want to go, if you want to enter the kingdom of God, follow the commandments of God. Follow the commands of Jesus Christ. Because it is Jesus Christ who told us about the kingdom of God. And it is Jesus Christ who told us about the requirements of entering the kingdom of God. And we are not going to deviate from that because if we deviate from that, we'll be lying, we'll be liars, and we'll be deceiving people. Because what it says is that immediately you accept our gospel, our evangelism, you are accepting the kingdom of God. Uma uqala umukela leli vangeli, umukela ivangeli elizongenisa ezulwini. Leli zulu uMose owasitshela ngalo. Leli zulu abaprofeti abasitshela ngalo. Leli zulu uJesu wasitshela ngalo. Leli zulu umprofeti Isaiah Shembe wasitshela ngalo. Ilelo zulu esikhuluma ngalo lapha. Asikhulumi ngamanye amazulu. Sikhuluma ngezulu elehla entabeni yaseSinayi. Sikhuluma ngezulu elehla entabeni yaseSinayi. Sikhuluma ngezulu abaprofeti bonke bakwaIsrael ababekhuluma ngalo. Sikhuluma ngezulu umprofeti Muhammad wayekhuluma ngalo. Sikhuluma ngezulu uJesu wayekhuluma ngalo. Sikhuluma ngezulu uShembe wayekhuluma ngalo. Because izulu linye, and njengoba izulu lilinye, the requirements of entering izulu inye. Akukhulunywa ngendaba ukuthi ngingumZulu, ngingumXhosa, ngingumlungu, ngiyini. No, yonke i-common elokhuza denominator yelokhuza yongena ezulwini inye. And we are the pilot project here on earth ukuthi what is it that a person of God must do? What is it? How does a person of God look like? Yabo, we are not concerned ukuthi abantu bangibuka ukuthi ngihle kanjani, kanginjani. No, we are concerned about ukuthi ezulwini yini uNkulunkulu oyithandayo ngami. Uthi ke uShembe, lingene lingathiwa ezinhlizweni zabo, balithande, baligcine lelo lizwi lakhe, lelo lizwi lakhe. I always say that I like verse 4 of this hymn, when Shembe says, "Sanibona makholwa, nina zitsha ezinhle zokuphatha leli lizwe, zisinde zonke izizwe. Sanibonani makholwa, nina zitsha ezinhle zokuphatha leli lizwi, zisinde zonke izizwe." Awukwazi ukuba isitsha esihle sikaNkuluNkulu uma ungaqondile. No, isitsha sikaNkuluNkulu kasigezwa ngamanzi lana esiwathola phansi phandle. No, not isitsha sikaNkuluNkulu, kodwa isitsha sikaNkuluNkulu sigezwa inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho kufanele ibe mhlophe, and inhliziyo emhlophe, akakho umuntu ovele nje ebe nenhliziyo emhlophe. You can't wash your heart, no, but inhliziyo emhlophe igezwa izenzo zakho. Isenzo sakho ozothi uma indlela oyiphatha ngayo, immediately uyiphatha ngendlela which ejabulisa uNkulunkulu, ejabulisa isithunywa zasezulwini, ukuthi lo muntu lona uyalifanela izulu. You must be fitting, you must fit ukuba ube ngowasezulwini, and ukufitha ukuba ngowasezulwini is how you behave, is how you behave. Be proud of yourself, be proud that you are holy. It's just not a matter of saying, "I'm holy because I belong to a certain church. I'm holy because I always say that I'm holy." No, holiness does not go like that. Holiness does not go like that. Holiness is about how you behave. Do you know that you are the child of God? And as a child of God, what am I expected to do? You must be to a stage where you say, "Mina angikwenzi lokhu ngoba ngcwele. Angikwenzi. Mina ngiyinsizwa ka-23, angihambe ngiqonywa yiwo wonke amantombazana. Mina ngiyinsizwa ka-23, angeke ngikuphuze utshwala. Mina ngiyinsizwa ka-23, angeke ngihambe ngibheme ugwayi. Mina ngiyinsizwa ka-23." You count everything that God does not like. Yabo. Oh, you have to know ukuthi no, mina ngiyinsizwa ka-23, angikwazi ukuyingcolisa, and therefore whatever you do, you don't do it in order to hide yourself from your wife, but you do it because wherever you are, God sees you. That is the position. Iba sesimeni sokuthi uthi, "With my hands angeke ngiyiphathe into embi engizothi uma ngiyiphethe uNkulunkulu edumale ngami. With my eyes, I'm not going to look at something engizothi uma ngiyibuka uNkulunkulu edumale ngami. I'm not going to hear or to listen to something engizothi ma ngilisten, ngilalela ngayo, bese uNkulunkulu edumala ngayo. I'm not going to walk to a place where when God finds me edumale ngami." It doesn't go like that. That is the kind of thinking, that is the kind of focus. that we must have as children of God. Ngani na? Ngoba sifuna indlela, sifuna indlela eya ezulwini, sifuna ukuba sibe amaqhawe ezulu, sifuna ukuba zindlamafa zezulu, sifuna ukuthi sibone uNkulunkulu. You must have a heavenly vision, huh? Have a heavenly vision. Say that I want to see Abraham, I want to see Moses, I want to see Jesus, I want to see Prophet Isaiah Shembe, I want to see Ilanga, I want to see inyanga ezulu, I want to see umama esezulu. The vision yakho must be spiritual, you see. Don't always have a material vision ukuthi, hey, ngifuna ukuthi ngelinye ilanga ngibe nemoto, ngifuna ukuthi ngelinye ilanga ngibe nomzi omuhle, ngifuna, because your vision is about something temporary. Have a vision of something permanent. Have a vision of something permanent. And the only vision you can have for a permanent thing is a spiritual vision. It's a spiritual vision. Washo njalo babilazo ngelinye ilanga, wathi uma ungakaze uye ezulwini usesemhlabeni, noma usufile ngeke uye khona, ngoba you have got no dream about heaven, you have got no dream about the kingdom of God. You don't have a dream about it. You have got a dream about imali, you have a dream about this and this and this, but do you have a dream about heaven? Do you have a dream about the kingdom of God? Because that is the dream that you must have. Because that is a spiritual dream. And that the kingdom of God is about your soul. Because at the end, your body, your flesh is going to rot. It's going to end. But your spiritual body, your soul, is not going to end. It's not going to end. And because it is not going to end, the person who has got a vision about spiritual life is a wise person. No matter how intelligent you are, but if you have got no vision about your spiritual life, you are a fool. You are a fool. Because your thinking is limited. Your thinking is limited. You are spiritual. There are so many things which are spiritual which you don't know. If uNkulunkulu engake ethi uncover the spiritual people who are with us, you'll be surprised. As we are talking, there is God here. There are angels here. And even Satan is with us. He is with us. But if you think and if you focus on spiritual life, then you are safe. Then you are intelligent. You are wise. Because you see things which ordinary people who regard themselves as intelligent do not see. They are materially intelligent, but they are spiritually fools, foolish. Because once a person becomes too materially intelligent, he thinks that he knows. Akakho umuntu owazi ukuthi uhlakaniphile njengomuntu ohlakaniphele izinto zasemhlabeni. Uyingabaze wena ukuthi ngabe mhlawumbe there's something wrong with me. Uma abantu sebe-advertise izinto zasemhlabeni, bacabanga bengabantu abahlakaniphile kakhulu, bacabanga bengabantu abazi kakhulu, noma ubatshela ukuthi no, but uNkulunkulu akayifuni lento, hayi, akanendaba noNkulunkulu, ufuna ukuthi ebonwe abantu ababonayo. Ha? Hayi, wenza noma yiphi into as long as ezonconywa ngabantu ababonayo. And then he thinks he is intelligent. He thinks he's wise. No, he's not wise. He's foolish. Umuntu ohlakaniphile umuntu obuka impilo yakhe here on earth, ekwazi ukuthi a plan even in heaven. Because impilo yasezulwini awukwazi ukuthi uyiqale ukuyilungiselela usufile. No, umbuso wasezulwini uqala lapha emhlabeni. Ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi umphile kanjani ezulwini uqala lapha emhlabeni, uqala lapha emhlabeni. Sifuna indlela nayokuya ekhaya, ake sifuna indlela nayokuya ekhaya, ake kuJehova inkosi yethu nawo mdali awezulu, ake kuJehova inkosi nawo mdali awezulu, indlela eya ekhaya yedlula ezingozini, indlela eya ekhaya yedlula engozini, asifuneleni abathini ukuhola abaningi. Oh, sifuneleni abathini ukuhola abaningi, ubayisa komhlabeni emzini wawuphumula, indlela eya ekhaya yedlula ezingozini, indlela eya ekhaya yedlula ezingozini, ibalimazile, ibalimazile abaningi abayithandayo, ibalimazile. Ubuyele emuva indlela eya ekhaya yedlula ezingazi indlela eya ekhaya yedlula engozini qiniselani qiniselani awukengayo ngaleyo ndlela qiniselani qiniselani wemaqhawe ngayo ngaleyo ndlela ekupheleni kwalezo zinsuku awukaniyongena ekuphakameni ekupheleni kwalezo zinsuku angiyongena ekuphakameni indlela eya ekhaya yedlula ezingozini indlela yedlula ezingozini. Angazi noma niyangizwa ngithini. Angazi ukuthi lento engiyibonayo ngingenza kanjani ukuthi nani niyibone. Angazi ukuthi how I can give you isight yokuthi nibe nevision yombuso wezulu. Angazi ukuthi ngayifaka kanjani ukubuka ukuba sembusweni wezulu kufanele wenze njani. Angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi niqonde ukuthi comes to isoul yakho. Once ungakholwa, you are taking a very very dangerous path of your soul, and that dangerous part of your soul is forever, is everlasting, and that is not a threat, that is a fact. But for the fools, they think it's a threat. No, it's not a threat. Uma ufuna ukuba uphile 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 uphilela emhlabeni, kodwa ngelinye ilanga ube umndindwa, ube umhambuma, balekela ukukholwa. Uma ana, because the life of the soul as compared to the life we have here, ilife yakho manje is not even a second ye-life ye-soul. Ngikhuluma ngomuntu ophile 80 years, 100 years, une-life engeyona ngisho i-second ye-life ye-soul. As it is now, kusekhona abantu who are suffering in hell abona ngesikhathi sikaNoah. Here's the fact. Njengamanje kusenabantu abalahliwe abaseyinkingeni abona ngesikhathi sikaNoah, owathi uNoah ebatshela ukuthi no, lezi zinto enizenza uNkulunkulu akayithandi, bamhleka. And you can imagine how many years from uNoah kuze kube manje. Namanje uCain. Uma engazange waba nenhlanhla ethize, usaboshiwe. Angikhulumi ngoShaka, no Dingana, abantu bakusasa. Ngikutshela ngoCain, ngikutshela ngabantu abona ngesikhathi sikaNoah. And uNkulunkulu can be very cruel. God can be very cruel. Make no mistake, God can be very cruel. And ngiyababuka nje abantu, ubona abantu becabanga ukuthi ukweyisa uNkulunkulu into yokudlala. Woe unto them. UNkulunkulu unesineke sokubuka umuntu emeyisa. UNkulunkulu unesineke sokubona abantu bezenza zonke izinto, beyishintsha, benza yonke into, noma ethi uNkulunkulu, "Angiyifuni lento," ayithi, "Asuka anwandala, hayi, angiyifuni lento, hayi, suka nganwandala." Oh, never insult God. Never look down upon God, because God can punish. This is not a threat. I'm telling you something that I know. UNkulunkulu ungenzile ukuthi ngihlale nengilozi. Now it is for 10 years. And these things that I'm talking about, I'm talking about things that I know. Ukuthi the life there is not as easy as we laugh. The life after death is not as easy as people think. No, it's not. And the life after death for people or for a person obekhonza uNkulunkulu is the happiest thing you can ever think of. Ayikho indawo emhlabeni ongayiqhathanisa nezulu. You cannot compare heaven with any place here on earth. You cannot compare the happiness in heaven with anything here on earth. But at the same time, you cannot compare ukuhlupheka oyokuthola ekufeni then enokuhlupheka wakwahlangana nakho. No, you don't know. Uma ucabanga ukuthi khona ukuhlupheka wakwahlangana nakho, akukho. Awukazi ukubona ukuhlupheka. Ukuhlupheka uyokubona mhla ufile ukuthi kanti ukuhlupheka kunje. Uyobona mhla ufile. And that is not a threat, not a threat. Yasho njalo ingilosi kithi, yathi ubothi uma uhleli uthandaza, ucela ukuthi, "UNkulunkulu, ngicela ukuthi mhla umphefumulo wami wehlukana nenyama yami, ungikhumbule," because that is a very critical time for your life. Mhla umphefumulo wakho uhlukana nenyama is a very critical time. That is the day when you are going to be alone. You have never been alone, but on the day of your death, that is the time when you will feel what it is to be alone. Yathi ingilosi, nithi amajele asemhlabeni anzima. Alikho ijele enzima, alikho ijele lasemhlabeni ongalifanisa nejele lasezulwini, because emhlabeni you can say, "Ngilambile, ngiyagula," uthathe usuye esibhedlela, ubize umuntu elokhu. Uma ususejele lasezulwini, uNkulunkulu akanamsebenzi ukuthi ekufake ethuneni, ethi mase usufake ethuneni kuhambe bonke abantu basemhlabeni, kuhambe bonke abantu basezulwini, ungabanalutho enye, uhlale ethuneni, ufile ukubola kwakho, ufile yo ukudliwa zempethu. Ma iyasho njalo ingilosi, yathi there are such things lapho you can feel ukudliwa zintuthwane zikudle ngisho amehlo, but you don't die, you don't die. Laba bantu ababulala abantu, laba bantu who enjoy killing people, woe unto them. There is time which is coming for them. And I'm not threatening, I'm speaking the truth. Babulale nje abantu. Yenza yonke lemkhuba yakho, but there is time for you where you are going to be alone. There is time for you. And that time will come maybe whilst you are here on earth. Umanje, when the soul separates from your body, that's where you will feel with what it is to be alone. That's where you feel what pain is. You have never felt pain, but you are going to feel pain, and that is going to happen. It's not something I'm thinking about. It is going to happen. That you are going to suffer. Firstly, you are going to suffer alone. UNkulunkulu akesabi ukuthi uthi uma uphuma umphefumulo wakho kuvele kube mnyama, kube mnyama, kube mnyama, kube mnyama, umphefumulo wakho uhambe ebumnyameni ongakwazi ukuthi kubheke kuphi, kushona kuphi, forever, forever. Akasabi uNkulunkulu ukwenza lokho. Uthi ubaba ilanga, uma ungathandazi awaziwa ezulwini. Manje uma ungaziwa ezulwini, when you die, ngoba abantu basemhlabeni abakwazi, ma ungaziwe ezulwini, who knows you? Who knows you? Uma ungaziwe ezulwini, because who knows you? Because we have got a hope ukuthi hayi koqhamuka ingilosi zingisize, but you have never prayed. You don't care about uNkulunkulu. Then do you think ukuthi uNkulunkulu uyoba nesikhathi sokuthi uma usufile bese eyihlupha ngawe? Why? Why? Kodwa uma uthandaza, uzenza ufuna ubuhlobo nabangcwele. Uma ukholwa, uzakhela ubuhlobo nabangcwele ezulwini. Abaningi kakhulu abantu emhlabeni abakho abantu, ezulwini baningi kakhulu abantu. And ukuthi ukhona ezulwini, you represent yourself, you present yourself to the holy. You present yourself to the holy, uthi hayi nami ngikhona, hayi kuya bathi hayi ukhona, hayi ukhona, kuze kube khona iy'ngulo ezithi hey bo, yabona nango nango, bese kuze kuba khona iy'ngilosi ey'sondela kuwe, yabo. Wena ozipresentayo ezulwini, because izulu lihle, izulu njengoba lilihle, izulu kalimncengile. No, Israel is the most beautiful place you can ever think of, you can ever dream of. And no one is begging someone to get into heaven. No one is begging. God is not begging you. But God is telling that I've got a beautiful place. If you like to enter this place, do this and this and this and this. And people, abanye abantu babezothi hayi manje na eyi izono seziningi, kusho ukuthi uNkulunkulu has frustrated. No, God is not frustrated. Heaven has been there forever from time immemorial. Iy'ngilosi ziningi kakhulu futhi kazifi, nabantu sebefile babuye befe. So izulu likhulu kakhulu kunomhlaba and izulu lihle kakhulu kunomhlaba. That's why imithetho kaNkulu are stringent, because uma uzothola into enhle, you have to dedicate yourself. Awukwazi ukuthi uthole into enhle kalula nje. Kufanele ukuthi njengoba nje uma ufuna ukuthi uphase, kufanele ukuthi you abstain from many things, uhlale ezincwadini, ufunde, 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 ungalala abanye abantu bele. The same thing applies to heaven. Heaven is a beautiful place. Where God is the most beautiful place, and to go to heaven is a privilege. It's a privilege. And uma ucabanga ukuthi uNkulunkulu unendaba nawe uma ngabe ungamkhonzi, unendaba nawe, you are a fool, you are a fool. UNkulunkulu lapho ekhona uhlale ekhonzwa zingilosi imini nobusuku, uyadunyiswa, and he doesn't care about you. He doesn't even know you. God does not even know you. But you must know God by doing what God requires you to do. You must know God by doing what God requires you to do. Uma ethi uNkulunkulu ugcina iSabatha, wena bosuqala manje uqhamuka nezinto ezinje, hayi, iSabatha seliphelile, hayi, the Sabbath was abolished because of that. Ucabanga ukuthi ukhohlisa abantu, ucabanga ukuthi wenza abantu isilima, ukhohlisa abantu, ha, ukhohlisa abantu. Uma uNkulunkulu efika eshaya umthetho ukuthi angiyifuni lento, usuqhamuka wena uthi no, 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 no. Ucabanga ukuthi ukhohlisa. Who are you deceiving? Who are you pleasing? Huh? Uma ethi uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa yedwa, akafuni ukuthi kuhlatshwe abantu behlabele ezinye abanye uNkulunkulu, uNkulunkulu akayifuni izangoma, then you start, no, into yakithi lena. Who do you think you are pleasing? We are telling you about God. We are telling you about the kingdom of God. We are not talking about things of this world. No, we are not talking about things of this world. We are talking about God. We are talking about the kingdom of God. We are talking about the spirit, where it goes after death. And people must stop lying in the name of religion, in the name of ukukholwa. People must stop doing that. Because uthi uJesu, uma ngabe ungawugcini umthetho kaNkulunkulu bese ufundisa futhi abantu ukuthi ungamgcini umthetho kaNkulunkulu, woe unto you. Awugcini umthetho kaNkulunkulu, uthena uJesu ugcina umthetho kaNkulunkulu, wena ufuna ukuwugcina, then suhamba utshela abantu ukuthi hayi, ningawugcini umthetho kaNkulunkulu. Why are you doing that? Why are you doing that? Uma wena wehlulwa isono, why do you go to other people and say nani akusona isono lesi? Why? Ngoba kufanele uthi hayi, siyangehlula lesi sono, and then you start fighting ukuthi isono singakwehlula. And isono esibi ukuthi ufike wehlulwe isono, then bese uhamba utshela abantu ukuthi akusona isono lesi. No, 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 no. And people start believing you. No, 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 no. Akuhambi kanjalo, bantu basesifini, akuhambi kanjalo. Asinaso isikhathi sokudlala, asinaso isikhathi sokudlala abantu ngendaba kaNkulunkulu. uNkulunkulu wathumela abaprofeti lapha basifundisa ukuthi indaba kaNkulunkulu ihamba kanjani, and people abangadlali ngathi, bangadlali ngathi. Inkosi buselokho nikuzwile.